Ahakoa e taiohi tonu ana, kua eke kē a Kā Te Rama Pou ki ngā taumata o te ao waiata. I rongonui ia i te taha o te rōpū waiata Maimoa, ā, ināianei kua puta i a ia tāna ake kōpae waiata hou. Hei tā Te Ōkiwa McLean, he apataki a Kā Te Rama nō te Hāhi Rātana, ā, koia te kaupapa o āna waiata i tēnei te wiki e whakanui ai te Hāhi i te 100 tau i te taenga atu o te reo ariā o te Atua ki a Tahu Pōtiki Wiremu Rātana. Uia mai kia piri, kia horo. He whetū mārama kua mahuta i te pae. Ki runga. Āe, kei te tino pai. Tino pai te wairua, ki te hīkaka. Ko He Iti te waiata takitahi hou kua whakaputaina e Kā Te Rama Pou. He waiata e āki ana i te rangatahi kia tiakina te taiao. Arā, he waiata e tautoko ana i te tēneiri. E wā, he waiata tēnei e tautoko ana i, kia whakakore i ngā kirihou. Nō reira, he waiata tēnei kia, ki ngā rangatahi, kia tiaki te taiao ara, ngā ngahere, ngā awa, te moana, he aha noa, he aha noa, kia ora tonu. Hei te Rāpare e kainamu mai nei puta ai tana kōpae e kīia nei ko Shine Your Light, e hāngai katoa ana ki te Hāhi Rātana. Koira te kupu Pākehā mō Kāterama, Shine Your Light. Um, Te mea matua o te, o te kōpae nei he whakapuaki, he whakapuaki i aku kare ā-roto mō taku aroha ki te Atua, arā, ko Te Hāhi Rātana tērā. He mea whakatipu a Kāterama i roto i Te Hāhi Rātana mai anō ki mohoa nei. Hei tāna koia tōna piringa ka puta, ka ora. Koirā taku kuia, taku, ā, aku koroua, aku kaumātua, taku māmā tērā e whakaaweawe ana i au i roto i ēnei mahi, arā, te hāhi, ā, te tuku whakamoemiti ki te Atua. Ki au nei, ko Ihowa taku kaihāpai i roto i aku mahi waiata. I titoa ngā waiata e Rob Ruha me te aha e rima katoa ngā waiata ka puta i tēnei kōpae, me tana whakahau ki te iwi whānui. I te iwi hokona atu i te waiata nei me te kōpae hoki ki iTunes, Spotify me Google Play. Hei te rā whakanui i te huringa 100 tau o te waru o Noema rewa ai te kōpae, ka mutu ka tū hoki a ia ki te whakangahau atu ki tōna rahi hei whakamiharotanga mā te katoa. Katoa. Te Okiwa McLean, Te Karere.